Min ko Ibrahima Diallo mi wiyetee. Naam. Ko honto woni ka mon? Min ko Sonfonia Centre 2 mi woni. Naam. E on ko ɓeynguure wootere onon e o suka nanngaaɗo Moustapha Camara? Ok, suka nanngaaɗo on, min ko mi sabuujo makko, mi yi'u mo Conakry ɗo, tawi ko neɗɗo wakkiliiɗo diina, neɗɗo laaɓuɗo reedu, jogiiɗo jikku moƴƴo. Mi resini mo jiwo banndiraawo an, ko sabu ɗum men won e on sabu men jogii. Donc ko ŋisiraaɓe, ko ŋisiraaɓe, ko ŋisiraaɓe. Ahan. Onon ko ɗum golloton? Min ko marchand. Ok. E sifanee men seeɗa ko honno o suka nanngiraa? O suka no nanngiraa? Ko le 25 octobre 2020, dimanche. Ɓe tawi himo salligi ka suudu makko, ɓa ko neɗɗo mo ɗuuɗaa marde haaju e ko yowitii e laamu. Politique on, si tawi wi'aama jooni ko manifestation, maa wi'aama jooni ko marche, maa ɗum ko campagne, maa ɗum ko hono wo ko woni. Min ñande mo ko nder suudu makko, o yalti o juulugol. Mo salligi, mo yalti, mo yaade ka juulirde juulugol e fanaa. E tun o fotti ɗon e pick-up je ɗen. Pick-up je ɗen, no ɓe hewtirno, ɓe raɗori mo pick-up on ngal. E ɓe nanngi mo. Ɓe jippi, ɓe nanngi mo. Mi anndaa si o yanuno toode, si mi faayaali o yanno. Ɓe jippi, ɓe nanngi mo. Ɓe tumbi ka pick-up wal. Ɓe naɓi mo ɗaɗen DPJ, ka sera autoroute ɗa. Naam. Ɓe jogii mo ɗon yontere, ɓe feƴƴini mo. Le 3 11e mois 2020, ɓe feƴƴini mo. Ka maison centrale. Ka maison centrale. Naam. Ilande ma ɗum, min jindi fii makko, min rewi reweteeɗe ɗuuɗuɗe. Himo jeyaa e ɓuraaɓe jokkiteede ɓen. E ilande ma, ɓe nanngi ɓe sukaaɓe meɗen, ɓe naɓi DPJ ɗo. Himo jeyaa e ɓuraaɓe jokkiteede ɓen. Naam. Jokkituɓe mo ɓen fof, hay gooto jokkitiraa mo sabu ko neɗɗo marɗo jawdi, maa ko neɗɗo marɗo jaahu. Ko ɓe jokkitiri mo, ko tawde ko ɓe anndiri mo ko neɗɗo diina, neɗɗo jogiiɗo jikku moƴƴo, neɗɗo mo maraa lorra e bani Aadama ɗimmo mum hay fus. Hinaa ñawlagol détourna, hinaa piyugol, hinaa yennugol, hinaa sabitugol. Naam. Neɗɗo on ko non o sifori ka ngurndan makko. No jeyaa e piiji seedintinayɗi ɗum, ka iwnoo ɗoo, ko ilande ma weldiɓɓe makko ɓe o anndiniri ni jananɓe. Naam. Haa eɓe seeɗa e siɓɓe makko ɓen, haa e sabuuɓe makko seeɗaaɓe ko ɓe woni e kipi ɓeynguure makko, ɓe woni e dépense de ɓeynguure makko ni. Ka o accinooɓe ɗon e location, haa ni ko ɗon ɓe woni. Naam. Ɓe sottiraa ɗon fii o nanngaama. Donc Sonfonia ɗo o nanngaa ka galle? Sonfonia ka Kokoma ɗo o nanngaa. Naam. Kokoma ka takkora e wal OBK ɗo o nanngaa, mo yalti mo fokkiti Almajaaja ɗon juulirde to Sokere ni mo fokkiti yaltugol ɗon juula, ko ɗon ɓe tawi mo. E ɓe nanngi mo. Naam. Mo mari, ko mo mari geɗalɓe? Mo mari ɓiɓɓe njowo. Naam. On joomum mi resini mo, jibinani mo ɓiɓɓe njowo. Naam. E worɓe ɗiɗo, jiwɓe tato. Ko honɗum o gollata kanko? Kanko ko marchand. Naam. Ko neɗɗo débrouillotooɗo mo alaa moyen. Ko neɗɗo yanngoduɗo, ko ganndal o ɓuri yanngodude. O janngoyi, o janngi Conakry ɗo moƴƴa. Hari o naafinay ɗo e juulirde buy qiyamul layli. E hari ɓe jamiya on koolo ma ɗo naɓay mo nokkeeli buy, o naafina qiyamul layli. Naam. Après o woni ɗo haa o immi ɗo yahi ɗo haa Soudan, ɗaɓɓugol ganndal. O janngoyi toon haa o immi o ardi Mauritanie. Naam. Haa o ardi Mauritanie fewndo ko Américain ɓe ɓen fermi juulirde, fermi université on ɗon. On tuma hari mo toon. Hari o waɗi concours, o gañike fii naatugol ka université, si ɓe fermi mo, o woni ɗon Mauritanie seeɗa, o arti Conakry ɗo. O arti ɗo non, ka o artunoo ɗo, o jillindiri janngugol e juuɗe karamokooɓe janngoyɓe arti ɓen, e yeeyugol jinndina piihoy, wano kufunaaji hippeteeɗi e ko etata non, fii yo ɗaɓɓu dépense ko o ne'ira ɓeynguure makko nden. Naam. Ko e nder ɗum o woni haa o jarrabuyee mo Allah subhanahu wa taala hoddirani mo ɗo hewti mo. Naam. Ko duuɓi jelu o mari? Telen ko mi tanƴinii mo mari ɗoo kon, miɗo tanƴinii fewndo ko telen 40, ɓeydoo seeɗa maa ɗuytoo seeɗa. 40 maa ɓeydoo seeɗa maa ɗuytoo seeɗa, ko hono non. Honto woni ka maɓɓe? Ko woni ka maɓɓe ko Maamun Ñagara, e hoɗo maɓɓe ngon no wi'ee Ndayri. Naam. E giba o nanngaa, ko honɗun e sattendeeji heɓuɗon ka ɓeynguure ton? Sattendeeji buy men heɓi. Paykoy makko koy mo mari fuɗɗii koy janngude. Won koye hunjaade, hara kanko hunjinta ɓe ka suudu. Naam. E kanko ɗaɓɓata ko révisina ɓe lekkol on, si ɓe janngii ka lekkol. E nden sattende ɓeɗen jogii hay dépense ko ɓeynguure nden ñaamata kon, nde tawnoo ko kanko sarfino, jooni o alaa ɗum. Naam. Hannde ko honɗun marɗon ko lanndoɗon ɓe jogiiɓe mo? Ɓe jogiiɓe mo hannde ko men mari ko ɓen lanndooɓe. Naam. Ko ɓe fellitu. Naam. Wano ɓe fellitiri non fewndo ka mi lanndaa ɗoo ko ñalorma ni. Naam. Ko nanngaa o wi'a himo waɗi o, o anndaa fii ɗum few. Naam. O anndaa fii ɗum few. Neɗɗo on ko mo mi hooli, ko mo mi hooli ɓuri hoore am min. Naam. Neɗɗo. Naam. Ko mo mi hoolii no reeni e goɗɗo, no reeni e ko makko kon. Naam. Jogii jikku moƴƴo, yiɗi diina, wakkilanii diina. Ko ɗum waɗi ko yimɓe diina ɓen tun woni finansude ɓeynguure makko nden ko ñaama. Allahu. Haray ko non woni sifa neɗɗo on. Neɗɗo on haray ko mi tori laamu ngun. Naam. Ko yo ɓe newnan o accitugol mo, newiniran o accitugol mo. Naam. Sabu non, neɗɗo on, si o jogaama ɗo haa honde tumate, yaltitoyta huunde waawataa feññinde himo mari bonnere goɗɗum. Naam. Kono non himo jogoree ko Alla hoddiri kon e sikkeede ka boni, ɓaa naa ko sikkaa ko boni kon fof woni ko boni. Haray ko sabu ɗum, haray men torike laamu ngun, yo ɓe accitu mo arta ka ɓeynguure makko, o toppito fay maɓɓe no ɓe janngira. Naam, wone on humpitike ko honno ɓe jokkiri mo? Aa, ko ɓe jokkiri mo ton kon, min mi humpitaaki tigi tigi ko woni ka kaydiiji makko kon, ɓaa ɓe ñaawaali mo. Naam. Anndi so tawii on tigi ñaawaama jooni, wiyete ko ɗum ɗo kaari tooñiraa. Naam. Kono e nder yahooɓe ton arta ɓen no woodi wi'uɓe, si ɓe winndi ka kaydiiji makko wondema himo tawa e finansooɓe ɓen hakkunde ɗo, ɓe wi'ino ɓe bakkidee mo e ko financière ji hakkunde ɗo e ɗuma, parce que mi yiɗno e gendarme ɓe. Naam. Gendarme ko mi yahi DPG, mi yiɗno e gendarme ɓe ɗiɗo. Naam. Ɓe inni mi, a, o musiɗɗo mon, haray men tefu, o tefaama kono tigi tigi on kaydiiji makko ɗin tuuninaama moƴƴa, kono ko neɗɗo mo anndaa fii mum, kono naɓiraa kon hay fus. Naam. Kono ɓaa men mara doole e muɗum, men suusta wowlude, haray miɗo anndi kam piiji ɗin nder ton, haray mo kala no hulani place mum. Haray ɗum no nder ton. Naam. Sinaa ɗum kan, no woodi e gendarme wi'e wallaahi, ɓe inni ɓe, ɓen ɗon, ko ɓe nayo hiɓe ton. Wo huunde ɓe anndaa e ko ɓe nanngiraa fii mum. Ko tooñi 100%. Eey, wo ko financement honɗum? O, ɓe wi'no ɗo himo finansa, himo jeyaa e finansooɓe sukaaɓe ɓen ɗo fii bugagol kaaje gasere laawol. Naam. Ɗum non, ko haylinoowo mo manan ko mum yona 1 million. Naam. Haylinoowo ka ɗaɓɓa dépense, haylinoowo ko tuma o ñalli ka golle o ara o dépense ɓeynguure makko nden. Naam. Haylinoowo. On no waawa finansude ɗo sagataaɓe 40 ko yalta bugo kaaje dara o, dépense o ko ñaama no mari ɓeynguure njande, ko so haylini o jindi, so heɓi seeɗa wadda o jonna ɓe. Haray ɗum no metti, ko huunde mettunde fii non. Haray ɗo ko men tori laamu ngun, naam, ko ɓe newnu ɓe accita mo. Ɓe accitu mo. Naam. Haray ko huunde nde o faamaa fii mum, o anndaa fii mum, kadi o yiɗaa meelagol e affaire ko wiyetee politique kon few. Politique fow o maraa haaju e mum. Hay arɗon jooɗoduɗon e makko ton, ko tigi yewtude jooni, o fuɗɗi ɗo fii politique on, o immoto takko on. Ko ɗum woni système makko on. On jaaraama, Ceerno. Awa, jaaraama.